sejenis minyak ngalihan nang bapikir-pikir pian, nah itu dicari nang minyak harum, ibaratnya nang harum banar jua, jangan terlalu banyak itu nah, supaya jangan keciuman, oh, cukup dirinya seorang itu aja. Bila handak pada keluar pada rumah itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul mar'ati wahdaha tafdulu ala salatiha fil jam'i, ay jam'ir rijal, bi 25 darajatan. Hadza mahmulun ala syababah wa nahwiha." Rawahu. Itu bacanya bukan huruf hamzah lah, itu huruf lam itu, makanya bingung tadi nah. Rawahud Dailami, itu kaya itu bacaannya. Rawahud Dailami an Ibni Umar. Salat wanita sendirian lebih utama daripada salatnya dengan berjamaah bersama kaum laki-laki, berlipat 25 derajat. 25 derajat kada gampangan, 25 derajat. Hadis ini diberlakukan pada para wanita muda, ya lah. Hadis riwayat Ad-Dailami, Ad-Dailami dari Ibnu Umar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pula, "Inna ahabba salatil mar'ati ilallah bi asyaddi makanin fi baitiha zulmah." Bahwasanya salat seorang wanita yang paling dicintai Allah adalah salat di tempat yang lebih gelap di dalam rumahnya. Nah, pina takadap-kadap tu nah di situ sembahyang. Nah, ini menjadi nu betarang-tarang behimat begitu. Maksud gelap di sini, boy, bukan kada balampu. Nih, lampu nih bapajah, rumah nih batutup sabarataan, di mana nang pina taganang tatarang, jangan di situ cari nang pina takadap, paham lah? Kalau nang dicari nang pina kadap banar padang gudang nih, kada. Kira tasalah pula. Silahkan ja balampu gina di dalam kamar tuh atau di tempat nang gelap nang itu tadi, silahkan ja, kada apa-apa. Gusti Allah, misalkan handak mambaca Yasin pas kada saling lampuan, napa habar? Kada kawa napa, tahi cacak aja ja pina. Ini salah pengertian pulang. Artinya di rumah itu nah paling pina kadap cahayanya tuh nah, di mana, di situ kita sembahyang. Ada lampu, katik lampunya, kada jadi masalah. Cuman tempatnya nang disuruh di situ kita melaksanakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pula, "Inna ahabba salati." Salah tadi lah. Sudah, "Inna ahabba salatil mar'ati ilallah bi asyaddi makanin fi baitiha zulmah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Li'annal mar'ata takhruju min baitiha wa ma biha ba'sun, fayastasyrifuha syaitan, fayaqulu la tumarrina bi ahad illa a'jabtihi, wa innal mar'ata latalbasu siyabaha, fayaqulu ahluha aina turidin, fataqulu a'udu maridan, au ashhadu janazatan, au usalli fi masjidin, wa ma abadatil mar'atu rabbaha misla an ta'budahu fi baitiha." Sesungguhnya wanita itu keluar dari rumahnya tidak ada kepentingan apapun. Lalu setan mendekatinya seraya berkata, "Tidaklah kamu lewat dengan salah seorang laki-laki, melainkan ia mengagumimu." Dan bahwasanya wanita itu mengenakan pakaiannya, lalu keluarganya bertanya, "Hai," bertanya, "akan ke mana kamu?" Jawab wanita, "Aku akan menjenguk orang sakit atau menyaksikan jenazah." Artinya ada orang yang meninggal lah, atau ada orang garing, atau salat di masjid. Itu alasnya tiga macam. Namun jika wanita itu beribadah kepada Tuhannya, tidak seperti ia beribadah di rumahnya. Nah, itu artinya kaganangan ulun pian lah salah satu di antara Guru-guru kita di Martapura, lakian sidin. Zaman kita nang bahari banar tu lah, kada nang wayah ini tu kada, zaman bahari. Ujar sidin waktu kematian bahari, ada tuan guru, nah, lalu di antara keluarga sidin ini ada nang meninggal. Nah, sama tuan guru jua, sama pada tuan guru jua. Lalu jar sidin, batelponan, batelponan pang sebenarnya tu. Jar sidin, aku kada datang lah ka rumah unda, ka rumah nyawa. Bahasa Martapura kan. Nah, cuman unda di rumah membaca Al-Quran sekian juz. Mana hakunnya nyawa? Unda datang ka situ, tapi unda melihat berbagai macam maksiat dan fitnah. Tapi unda bagana di rumah, walau kada datang ka rumah nyawa, tapi unda membaca beberapa juz nang aku hadiahkan lawan keluarga nyawa nang meninggal dunia. Pilih antara dua, jar sidin. Kan kaitu sidin. Supaya nih jangan sampai ada fitnah. Lalakian tuh apalagi babinian. Padahal alasan bagus tuh, Bang. Alasan bagus. Alasan yang pertama kan kada ada alasan. Nah, bilanya kada ada alasan, lalu syaitan tuh kena pasti kena menggoda. Menggoda. Apalagi kena melewati seorang laki-laki. Nah, lalakian nang dilewati seorang perempuan nang keluar pada rumah dan kada ada alasan sama sekali, nah itu kena pasti mengagumi lawan si babinian nang turun pada rumah kada ada alasan sama sekali kena. Pabila seorang perempuan keluar pada rumah dan ada alasannya, alasannya napa kena? Misalnya alasannya mailangi urang garing, satu. Atau nang kedua tadi, handak umpat melihat pemakaman, ya kah? Atau ada urang nang meninggal tadi. Nang katiga, handak sembahyang. Nah, alasannya sembahyang di rumahnya itu lebih apa? Lebih afdal, artinya munnya kawa ha, kada dahulu. Maksudnya kaya itu. Sembahyang ka masigit tadi alasan, amunnya kawa ha di rumah, di rumah aja dahulu. Urang garing nih, amunnya kawa ha kada mailangi, kada usah diilangi dahulu. Urang nang meninggal nih, mun kawa kada diilangi ha dahulu, kada usah diilangi dahulu. Nah, lalu mun kaya itu ja kada hidup bamasyarakat, guru ai. Nah, dilihati keadaan kita umur berapa. Pabila umur 50 ke atas, yuha, silakan mun handak mailangi. Kaya itu maksudnya. Munnya kawa abahnya haja nang mailangi, abahnya haja nang, kada usah saurang. Itu maksudnya tadi. Kada nang saurang nang paiyanya tu kada, supaya jangan sampai timbul fitnah. Nah, urusan sembahyang aja sudah dipastiakan afdalnya di rumah, apalagi urusan nang lain daripada sembahyang. Bujur kah? Mailangi, coba pian pikirakan, mailangi urang garing, mendatangi urang nang kamatian, hukumnya napa gerang? Nah, kambalikan kapada hukum pulang. Ada kita ni terbawa tradisi, terbawa lawan adat. Nah, bilanya kada bailang nang kaya itu, seakan-akan kita ini rusak banar, kada tahu di agama sama sekali. Padahal urang nang tahu nang kaya itu sebujurnya iya nang kada mailangi nang kaya itu. Munnya kawa bailang, amunnya misalkan kawa bakirim, ya bakirim. Nah, atau misalkan ada nang handak dijulung lawan nang si garing atau ada nang kaum kamatian ngitu, dikirimakan, kada jadi masalah. Bapikir-pikir kita datang ka situ mambawa fitnah apa kada? Lihati diri saurang sudah umur barapa. Nah, ini sudah mandangar kaya ini, pian bapikir-pikir kan, oh, kan Guru Sayuti kada bolehnya, nah, tapalit pulang ulun. Ya kan, Guru Sayuti pulang dipadahkan, nang mamadahkan kada boleh. Padahal pian melihat saurang bacaannya. Diriwayatkan dari Abu Muhammad Asy-Syaibani bahwasanya ia melihat Abdullah bin As-Sahab mengeluarkan para wanita dari masjid pada hari Jumat dengan berkata, "Keluarlah kamu semua dari masjid ini, dan kembalilah ke rumah-rumah kalian, karena hal ini lebih baik daripada kamu. Hadis riwayat Sulaiman Al-Lakhmi At-Tabrani dalam kitab Al-Kabir, yaitu sebuah kitab yang disusun berisi tentang nama-nama para sahabat. Bahari itulah kejadian diusir, diusir. Arti diusir itu disuruh bulikan. Jadi ini intinya kembali kepada diri masing-masing bubuhan sampian gitu ya intinya. Dilihat umur berapa. Kalau kada penting banar, kada penting banar, makanya kada usah dahulu. Ya kan? Munnya kawa, kawa, munnya kawa kada, kada dahulu kaya itu tuh nah. Artinya risikonya setelah ulun kembalikan lawan diri masing-masing, itu kan risikonya pun lawan pian masing-masing jua kena. Nah, kemudian kita sambung, ini diriwayatkan bahwa seorang wanita lewat pada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kita sambung kitab nomor 2.